Pan oeddwn ni yn yr ysgol, y pyncion ni'n dysgu yn y dosbarth oedd mathemateg, gwyddoniaeth, Cymraeg, Saesneg. Ond yma yn ysgol Bryn Sherfel yn Llanelli, maen nhw wedi cyflwyno rhywbeth ychydig yn wahanol i ddechrau bob dydd, sef sesiynau yoga. Ac felly dwi wedi dod yma heddiw i ffino mas mwy am saib a symud. Chi gyd yn sefyll hefo'ch dwloch chi yn gwynebu blaen yr ystafell ar hyn o bryd, sydd yn aml iawn yn golygu bod chi'n barod am y diwrnod, barod am weddill y bore, corff yn agored, y meddwl yn agored. Wel, mae'r prosiect saib a symud yma yn rhywbeth sydd wedi cael ei gychwyn gan gwmni ar enw Gwylan, a y pause points oedd enw fo'n Saesneg i gychwyn. Ac wrth gwrs, mae o mor bwysig bod prosiectau o'r fath yn cael eu cynnig i blant trwy gyfrwng y Gymraeg. Da ni yn gwybod bellach bod yr ymenydd yn gweithio yn well pan mae'r ysbryd a'r corff wedi cael amrywiaeth o ymarferion o fod yn symud ag yn saib. Da ni angen yr ymlacio a'r symud o gwmpas. Sŵn y môr. Wel, yn barod ers wneud hynna am jyst dros hanner tymor, rydyn ni wedi gweld gwahaniaeth yn agwedd y plant ar y dechrau. Roedd llawer o giglan a chwerthin oherwydd fawr o wenwen mwynhau a mae hynny'n bwysig. Ond erbyn hyn, maen nhw'n twylu'n syth wrth i ni wneud sesiynau yoga. Mae'n rhan naturiol o fywyd pob dydd nawr. Mae'n digwydd peth cynt yn y bore ar ôl amser chwarae, ar ôl amser cino, cyn mynd adref ar ddiwedd dydd. Mae nifer o bethau'n digwydd yn addysg yng Nghymru, a pan ti'n glywed y gair yoga yn dod mewn i fe, a saib y symud, ti'n meddwl, beth yw'r peth nesaf yma sy'n dod, ond mae rai fi ddweud, mae'n rhywbeth arbennig i ni fel ysgol. Mae'n credu mae'n cyfle i bob ysgol i gymryd mewn i ysgolion nhw. Pwy sydd yn gallu symud y dail, be am edrych i fyny tuag at y dail, adar man, cymylau. Beth yw dy hoff symudiad yoga ti? Wel, fi hoffi'r llaw. Wyt ti'n gallu dangos fi sut ti'n neud y llew? Okay. Iawn. Ar ein pendlun, ie? Fych chi fel rhywbeth yn neud hon, den chi swndol fel... fel hynna. Okay. A dyna ni, Hynna y digon llew. o llaw. Fy hoff symudiad fi yw Pili-Pala. Mae'n fi yoga achos mae'n helpu fi i di-streso. A chi'n neud yoga bob dydd yn y dosbarth, yn ydych? Beth yw dy hoff symudiad di? Fi'n credu'r llaw. Y llew. Pam ydych chi'ch dwi'n licio yoga te? Mae'n gwneud i fi meddwl mae'n amser gwely. Amser gwely? Mae'n neud ti deimlo'n gysglyd? Ie. Neu ti jyst wedi ymlacio'n llwyr? Ie. Ond ti'n mwynhau? Ie. A beth amdano ti? Pryd ni'n neud y cawod, mae'n helpu fi fel... Mae'n helpu fi teimlo fel mae'n barod i'r dydd. Ti'n barod i fynd i weithio am weddill y dydd? Rwy'n hoffi yoga achos mae fe'n neud chi wedi teimlo'n ymlacio. Rwy'n hoffi yoga achos pan ni'n neud y cawod ni'n gallu dyhuno lan mwy. Pwy sy well, chi neu athro? Ni. Nid fflach yn y pan yw hwn, mae'n rhywbeth sydd yma i aros. Ac ni'n gweld y gwahaniaeth ar nhw ar gynnydd, nid dim ond yn emosiynol ac yn ysbrydol ac yn feddyliol, ond hefyd yn academaidd.